Tini je lama omo hai khe swkakjak nukmani, omo khe bomswk dinni samung khaijak o lama? Hambai nongno. Obo emne tak bai khe 10 din rok wngna o kaj khaimani. Hinkhe chwng tini phainai phaikha, abo tamo hai wngkha nai naimani pura se kakswi tongbaikha. Hinkhe chwng ah jagani contractor no swngkha, borok sao bo hariyani bagwi se hai wngo hinwi sao. Hinkhe chwng tei pura nainai khe kinar kinar pura khlai nai khe kinar kinar, kinar kinar se wngna hinwi pura khuluk naimani ta pura se ko lama bai 2 yard moton ko hai phlap phlap swkak tongmani hin. Obo kunung khai da bo. Obo, omo kunung khai da. Iko. Obo. Iko pura se hai, joto lama se hai, kaisa jaga phano kwrwi, joto pura lama se omo hai wngwi tongo. Hinkhe chwng aboni bagwi tini bongno saka tongradi, chwng lukurokno kisa phunuk naigrana hinwi nai, chwng nongno kisa koini, koi hwnmani ta. Hwnkhe je tabuk oro je tangnai je contractor, bo khe oborokno je bo rwma pore bo omo hai khe check da khai naikha? Tabuk se joto borok khe sao, i complain eko pura paikha hinwi sao. Complete paikha hinwi sao. Complete paikha, je wngtwi joto pura complete paikha. Hwnkhe complete paikha hwnkhe chwng nai nai phe prai lama se omo, prai lama se omo hai mang. Hwnkhe bo bahai khe complete paikha hinwi saba chwng. Abo naio chwng o lama wngya tei waisa borok kaham khe khainani bagwi. Omo hai khe wngya, omo bo pura haino yak bai se hai khe mothai tongmano, hai khuri tongmano hwnkha khe. Obo 10 din lama yak rok bai se hai khai tongkhe omo koi din tikinai o lama? Koi din tikinai o lama hwno, omo koi din tikinai? Aboni bagwino chwng naio teibo kaham khe o lamano tei waisa khaijaknani wngthung. Hwnkhe je o lama khe je kinar simi da omo hai wngna, kwcharo bo da omo hai wngna? Ehe, kinar simi ya iko. O la kinani theke yang pura duimuk katwtwi hi. Chwng derar moton swkak phunuk. Iko pura iko nai nai di hi. Norok joto nai di hi. Om swkak tep thang ko bo. Iko mo chwng tep swkak phunuk tongmano iko. Pura yak bai se blap blap swkak tongmano obo. O lama. Lama kina to yang pura yang derat kai tong. Borok o jaga se harna phu. Oro harwi nai yang omo tam khe bo tikinai. Borok tabuk bwsao omo pura finishing khe kina kina har kha khe paikha hinwi sao. Hwnkhe chwng nai naimani ko nor bortoman nai oro kuchuk kwrwi oro yak bai se blap blap swkak tongmano hwnkhe o lama bai khe complain wngkha ba. Aboni bagwi naio chwng omo lama tei waisa kaham khaijaknani bagwi hwnkhe chwng o lamano mane o contractor no chwng sanai tei waisa khlainai obo kaham khe khainani wngthung. Engineer no khe oboni je bepare sajak da tabuk swk? Engineer ni bepar, engineer no chwng khe to engineer ni malai kho do, hinkhe borok khe contractor sao, engineer no chwng sakha yang pura finish hinwi sao. Mane tabuk borok omo tabuk rwkha, tei kaisa hasingsa patla khe kisa rwnai. Hasingsa simi, already abo hasingsa simi. Hinkhe tei kunu rwliya pura finish. Hinkhe already pura ayang to pura finish hinwi borok paini chwngno iko saka, nongni lama pura finish wngkha. Hinkhe chwng ma naikha ta o lama kutsuya se. Kinar tei cycle thangma bai se kona de ko bai ko bai thango. Tei kwchar yathuk pura uthukjak se thango, bo lama bai khe finish wngkha ba. O lama kunu finish wngya kho. Yang oro ni theke pura iko, pura duimuk katwtwi o lama yang tei se uthugwi thang tongmano, o lama bai khe finish wngba. Yang borok ha kinar rwnai pho, yang khe tei borok ha rwnai ba, borok khe sausur kinar khe finish wngkha nong kami so. Aboni bagwi chwng o lamano tei waisa kaham babe khalaina wngthung hwnwi chwng sanmung ta chini.